bang, ayŏng adơi ană plơi pla. Ƀing ta thâo, ta ƀuh tơlơi hơdip Yuan, ta dŏ ƀơi ƀôn lan plơi pla kơ ta pô. Ăt ñu duah bruă ngă djăp mơta, kiăng ƀing ta čruk jơlan rai soh. Wơ̆t dah ayŏng adơi ta dŏ pơ kơdăp ƀơi anih čar Thái ăt mơsĕ mơ̆n, ƀu phara ôh. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ čar tač rơngiao ăt mơsĕ. Anŭn yơh kiăng ƀing ta thâo răng, thâo kơđiăng. Yua kơ ta jing ană Čư̆ Rơpê, ƀu djơ̆ lĕ ta pơtlaih phung tlaih djuai ôh. Ƀu djơ̆ ta tlaih mơnuih ôh, abih bang ta đaŏ, ta jing sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn. Samơ̆ ƀiădah arăng tlaih kơ ta pô, arăng ngă sat kơ kơnung djuai ta. Anŭn kiăng ƀing ta thâo djă, thâo pioh, ơ ană ƀôn sang plơi pla. Anŭn yơh ră anai cộng sản ñu lĕ ta đaŏ lợi dụng. Laih anŭn kiăng ngă sat pơtlưh kơnuk kơna. Samơ̆ ƀiădah ƀu hmâo ôh. Ta jing sa čô mơnuih đaŏ, ta ƀuh bruă ƀing ñu ngă, ta ƀu kiăng ôh. Anŭn yơh ta jing ană phŭn kha kơ tơlơi hơdip ană Čư̆ Rơpê kơ ta pô, lŏn ia hmua pơdai sang anŏ kơ ta pô. Tui anŭn yơh kiăng ƀing ta thâo krăn rơđah. Kiăng ƀing ta thâo lăng mơ̆ng anai pơ tlôn, mơnơ̆ng hơget arăng ngă kơ ta. Anŭn yơh tui mông anai, gơmơi pô đuaĭ dŏ amăng anih tơnap tap, anih rơngot hning, amăng anih čar Thái, yua kơ ƀing cộng sản kơnuk kơna Việt Nam anai ñu ngă sat kơ rĭm čô ta. Anŭn yơh kơnuk kơna anai hlơi ƀing ñu lĕ? Ƀing ñu anai kơnung djuai Yuan. Ƀiădah ta lĕ Yuan ñu klă hiam biă mă, ñu hơdip, ñu wai lăng kơ ta. Thâo čem rông ta, thâo wai lăng ta, thâo pơpha ta djăp gơnam. Samơ̆ pap ñe ƀing ayŏng adơi. Ñu čem rông ta, ñu hmâo jơlan ñu hơduah. Ñu čem rông ta, ñu hmâo jơlan ñu kiăng rơbiăt. Ƀing ta anŭn tơlơi hrup mơnơ̆ng hơget arăng kiăng yua ta. Tơpul hra, ih kiăng bê añăm ih. Ih buh añăm. Tơdah hra anŭn ñu ƀu mơsĭn ôh, ih buh ñu, ih ƀơ̆ng ñu ƀu ƀăt ôh, hiư̆m pă ñu ngă? Ñu lui yơh, ñu glŏm yơh, ñu ƀu tĭng yua ta tŏng tah. Anai kar kaĭ mơ̆n. Ƀing kơnuk kơna yua ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô, ayŏng adơi ta. Wơ̆t ta hơ̆k mơak mơtam yơh, kâo anai jing arăng tŭ yua kâo lĕ kâo mơnuih thâo ngă bruă công an ƀôdah ƀơ̆ng prăk blan. Ơ ayŏng adơi pap ñe. Kiăng ƀing ih hơdơr wĕ kơnung djuai. Hret, ta jing ană Čư̆ Rơpê. Ih thâo mơ̆n, arăng Yuan lĕ anŭn hiện đại hóa, công nghiệp hóa. Hiện đại hóa anŭn hơget ta lĕ lĕ? Hóa lĕ. Ƀing ñu brơi kơ ta tơlơi hrăm, ƀuh mơ̆. Ƀuh hrăm anŭn anai ƀing ta pơwăl hĭ abih tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Ta ƀu thâo tŏng tah, ta pơhiăp tơlơi Yuan. Anŭn kâo ƀuh ră anai anŭn lu ană ƀôn sang ta ngă khua nê kai. Ngă khua kơnuk kơna, ƀu brơi ană pơhiăp tơlơi Jrai ôh. Brơi hiăp tơlơi Yuan yơh kiăng thâo rơgơi kơhnâo, kiăng thâo anŭn bruă djăp mơta. Anŭn yơh jing ƀing ta soh, ƀing ta glĕ yơh. Ƀu djơ̆ lĕ ta ƀu kiăng ôh tơlơi pơhiăp ñu, ƀiădah ta kiăng samơ̆ pơhiăp ta ta khŏm yua mơ̆n. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi ƀing ngă nê đa ană ñu ƀu thâo hiăp Jrai ôh. Anŭn ƀơi anih čar ta hŏ, ƀơi Việt Nam hŏ. Bơ ƀing ayŏng adơi dŏ đơđa pơ Thái, đơđa pơ Mi, ăt mơsĕ mơ̆n. Kâo ƀuh. Anŭn yơh abih bang tơlơi krŭ ta ngă, ta anăm wơr bĭt ôh. Wơr bĭt plơi pla, wơr bĭt kơ ƀôn lan, wơr bĭt sang anŏ. Ta nao, ta đuaĭ, ta lĕ, ta yua krŭ. Samơ̆ ƀing ta truh kơ čar Mi anŭn ta Jing mă bruă cá nhân ta pô. Hơget lĕ kâo lĕ cá nhân lĕ Yuan lĕ cá nhân. Tơpul pơjing kơ ta pô. Ta ƀu hlih hning dơr kơ kơtơ̆ng tah kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Đơđa ta mĭn lăng ƀuh kâo anai hiư̆m pă ih. Kâo ƀu thâo đu tla prăk sang hiư̆m pă ih, kâo ƀu thâo hmâo tloh dêh. Ƀôdah hiư̆m pă kâo ƀu thâo hmâo dih anai. Anŭn ih jing abih bang prăk anŭn ñu yôm ƀiădah ñu ta wơr abih ană plơi pla ta. Leh đơđa dơ̆ng ayŏng adơi kăn ƀu thâo pơgôp ôh, tui dŏ pơ čar Mi dih. Lu đa ayŏng adơi. Tơpul anai lah, mơi lah djơ̆ lah. Mơi anai dưi truh pơ dih, ƀing ih anai anŭn mă tơpul anai anŭn hrup hăng kiăng tui ƀing Yuan. Kiăng ƀing Tơpuan. Đơđa ayŏng adơi dŏ pơ čar Thái anai ăt hmư̆ tui mơ̆n, ăt lĕ mơsĕ anŭn mơ̆n. Ƀing ih anai anŭn tui Yuan, mơi anai, sĭt. Yua tơbiă mơ̆ng tơlơi anŭn, abih bang ƀing ta, hrup tơlơi phŭn kyâo ñu tơhmŏ khao, ñu đil đôč, akha ñu. Anŭn yơh, yua anŭn yơh ta mĭn lăng ta pơhiăp tui anŭn, ñu ƀu hmâo tơlơi rơgeh găl ôh. Hiư̆m pă ih hiăp brơi ñu hmâo hơdră, hmâo tơhnal. Ñu hmâo thâo djơ̆ brơi ayŏng adơi ñu thâo hluh. Anŭn yơh, kâo kiăng ruă ruê, pơdah kơ ƀing ayŏng adơi ta kiăng hmư̆. Tui ră anai rŭng răng biă mă yơh. Ană Jrai pê, ană ƀôn lan plơi pla kơ ta pô, pơ anih Việt Nam dih. Đơđa, arăng sua hmâo pơdai laih kơnuk kơna mă sat, laih taih, đơđa pơdjai amăng jrao. Đơđa jrŏm hăng rơdêh. Đơđa anŭn arăng ngă koh. Ñu lĕ ƀing Yuan lĕ anŭn côn đồ, ƀing ƀrưh mơhiăh anŭn. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ ƀing anŭn arăng ngă hmâo ôh, arăng brơi ngă hrup anŭn. Samơ̆ ƀiădah kiăng ƀing ta dŏ pơ dih hiư̆m pă ta ngă. Ta khŏm kiăng thâo pơđĭ kơ bruă anŭn kơ ană plơi pla ta pô. Gir kơtir hrup kơ ta nao jah hmua, ta kiăng jing apuh hmua ta, ta jing kiăng jing dram gơnam hiư̆m ta ngă. Tui anŭn yơh. Ta khŏm gir. Arăng ñik kơ ta ƀu thâo tui mơ̆n. Tui anai anŭn đơđa kơ ƀuh pơ čar Mi ayŏng adơi hŏ. Đơđa anŭn lĕ kâo pô krŭ, kâo jing pô boh lŏn, kâo jing khua. Samơ̆ ƀiădah đĭ nao pơ Mi dih kơnh anŭn. Ta iâu arăng nao phiên dịch brơi ta. Tơnap mơ̆n. Anŭn yơh kiăng ƀing ta thâo. Ƀiădah ta ƀu thâo ôh phiên dịch. Hlơi lĕ, ta dịch ta pô. Brơi ayŏng adơi ƀing ană čô ta thâo hră anŭn, mơar anŭn. Ta pơđĭ. Ñu pơala kơ ta. Pơ ta nao iâu ƀing kơnung djuai arăng anŭn, hiư̆m pă lĕ. Ta tĭng yap kơ ta jing khua mơ̆ hă. Yua anai kâo ăt hmâo ƀuh mơ̆n. Ayŏng adơi mơ̆ng čar tač rơngiao mơ̆n ăt ñu hmâo pơtă pơtăn kơ kâo. Ñu lĕ ơ mơ̆n ñu lĕ. Ƀing ih khŏm răng yơh. Yua kơ mông anai arăng kiăng ngă sat kơ ƀing ta. Laih dơ̆ng arăng kiăng pơtlaih kơnung djuai arăng đôč. Tơdah arăng kiăng pơtlaih ƀing ih, ƀôdah anih pă, anih ƀơi. Ƀing ih anăm hngah ôh, ƀing ih khŏm nao yơh hŏ. Anŭn yơh, kâo ƀuh mông anai, kâo dŏ ƀơi anih čar anai. Bơ hăng tơlơi đaŏ kâo dŏ ƀôn sang, ăt kar kaĭ mơ̆n. Pô anŭn ñu ƀu hmâo ôh tơlơi đaŏ, ƀiădah ñu pơtă pơtăn kơ kâo. Ñu lĕ ơ mơ̆n, ñu lĕ. Yua dah ñu brơi kâo sa čŏk tơpai. Kâo lĕ pap ñe, met kâo anai, jing sa čô mơnuih đaŏ. Kâo ƀu hmâo yua tơpai ôh. Ơ, ñu lĕ ih đaŏ hă mơ̆n? Kâo lĕ, ơ, pap ñe met kâo đaŏ, kâo ƀu hmâo yua tơpai ôh. Ơ, ñu lĕ hiam yơh, ƀing đaŏ anai, ñu lĕ. Ƀu mơñum tơpai ôh. Samơ̆ ih mĭn lăng ih mơñum kơphê. Ih lĕ klă ih lĕ, ih mơñum ia mih ih mĭn hiam. Ƀu hmâo ôh mơ̆n, kâo lĕ kơ ih hŏ, ih răng hŏ. Soi arăng hiam, ñăm arăng klă, kơnung djuai pô ih. Ih khŏm răng yơh ană mơ̆n ah. Yua rơnŭk anai, arăng ƀu kiăng khăp kơ ƀing đaŏ ôh. Anŭn yơh ta ƀuh, ta lĕ ƀơi anih čar ƀing ta, ta lĕ arăng hmâo tơlơi khăp brơi tơlơi rơngai kơ tơlơi đaŏ ƀing ta ƀu hmâo ôh. Ayŏng adơi hŏ, yua dah arăng brơi kơ tơlơi đaŏ ta rơngai gah Tin Lành Việt Nam, miền Nam á, yua arăng ƀuh tơlơi đaŏ Tin Lành Đêga arăng lĕ sat. Anŭn anai arăng mă Tin Lành Việt Nam, miền Nam gương mẫu brơi. Anŭn ta ƀuh ră anai. Hiư̆m pă ta ƀuh. Chính mục sư Siu Kim đĭ nao kơ čar Mi dih. Laih anŭn Ama Hnger.